بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан Лайлатул Къадриялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀана, гьединго цӀакъго сунатаб бугин абун Рамазан моцӀалъ гӀибадат гӀемер гьабизеги, гьединго машкӀидалда жаниб гӀитикафалда чӀей гӀемер гьабизеги. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъе гӀоло, хасго Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоялъ цӀакъго сунатаб бугин абун, садакъа-кьей гӀемер гьабизеги, гьединго гӀибадат гӀемер гьабизеги, машкӀидалда гӀитикафалда чӀей гӀемер гьабизеги, гьединго сунатаб бугин абун нехеца цӀана жив машкӀидалда жанив гӀитикаф гьабун чӀезе, гӀидалъул как базегӀан, гьединго Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къо щвелалда цевеги машкӀидалда жанив гӀитикафалда чӀезе сунатаб бугин абун, гьединго цӀакъго сунатаб бугин абун нехеца цӀана, нехеца рехсарал гӀибадатал гӀемер гьаризе, ай садакъа-кьейги, гӀибадатги, гьединго машкӀидалда жанив гӀитикафал чӀейги, гьел гӀемер гьаризе цӀакъго сунатаб бугин абун, доб Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоялъ, доб Лайлатул Къадриялъул сордоялда жинца гьабураб гӀибадат дандчӀвалда хьуллъун. Гьеб Лайлатул Къадриялъ гьабураб гӀамалги нехеца цӀана лъикӀаб букӀунин абун 1000 моцӀалъ гьабураб гӀамалалдаса. Гьеб Лайлатул Къадриялъул сордоги нехер мазгьабалда гӀурхъи чӀезабун бугин абун, гьеб Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоялда жаниб. Гьел Рамазан моцӀалъул ахирисел 10 къоялдасан гьеб Лайлатул Къадриялда хьул цӀикӀкӀун лъолел къоял ругин абун нехеца цӀалана нечётный къоял, ай 21-абиле, 23-абиле, 25-абилеб, 27-абилел къоял. Гьединго гьел нечётный числобазул цӀикӀкӀун хьул лъолебги бугин абун нехеца цӀалана ШафигӀил мазгьабалда 21-абилебги, 23-абилебги Рамазан моцӀалъул къо бугин абун. Дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо лъагӀалил сардабазасаги бищун хирияб бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وصح من قام ليلة القدر إيمانا أي تصديقا بأنها حق وطاعة». КьучӀаб куцалда бачӀанила аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, щив чи вугониги, жив сардилъ гӀибадат гьабизе вахъун Лайлатул Къадриялъул сордоялъ, иман жинцалъун, ай жинца ритӀухъ гьабун, гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо хӀакъабги, гьединго гьеб сордо Аллагьасе гӀибадат гьабилъун кколинги абун, гьединан иманлъун Лайлатул Къадриялъ жив вахъарав чи сардилъ гӀибадат гьабизе, واحتسابا أي طلبا لرضا الله تعالى وثوابه، غفر له ما تقدم من ذنبه، وفي رواية وما تأخر. Гьединго жив Лайлатул Къадриялъул сордоялъ къасе вахъун, жинца Аллагь разилъи тӀалаб гьабунги, гьединго Аллагьасул кири тӀалаб гьабунги, Аллагьасила гьев чиясул цере арал мунагьал чурулела. ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьес гьарурал гӀисинал мунагьал чурулин абун цере гьарурал, яги гӀаммабун киналго мунагьал чурулела, чиясда хурхарал мунагьал хутӀун, гъов чи тӀаса лъугьинавун гуронани, чияда хурхарал мунагьал чуруларин абун. Гьединан цере арал гьесул гӀисинал мунагьал чурулела, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун, Аллагьасул кири тӀалаб гьабун, гьединго жинца гьеб Лайлатул Къадри хӀакъаб битӀараб бугин абун, гьединан иманги лъун, Лайлатул Къадриялъ жив вахъарав чиясул Аллагьас цере гьарун аралщинал мунагьал чурулела. Гьеб хӀадисалъул цогидаб нухалдасан бачӀараб хӀадисалда бугела, Аллагьас гьесул нахъе гьаризе ругел мунагьалги чурулин абун. وروى البيهقي خبر من صلى المغرب والعشاء في جماعة حتى ينقضي شهر رمضان فقد أخذ من ليلة القدر بحظ وافر. Гьединго имамул Байгьакъияс бицанила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щив чи вугониги, жинца маркӀачӀу какги, боголи какги жамагӀат гьабун бан, Рамазан моцӀ лъугӀизегӀан гьединан маркӀачӀу какги, боголи какги жамагӀат гьабун барав чи щив чи вугонигийила, гьев чияс Лайлатул Къадриялъул тӀубараб бутӀа босанин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ай Рамазан моцӀ лъугӀизегӀан, маркӀачӀу какалдаги, боголи какалдаги жамагӀат гьабун какде жив вахъун, гьев чияс тӀубараб бутӀа Лайлатул Къадриялъул босарав чи вугила гьев. وروى أيضا من شهد العشاء الأخيرة في جماعة من رمضان فقد أدرك ليلة القدر. Гьединго имамул Байгьакъияс бицанила, щив чи вугонигин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Рамазан моцӀалдасан ахирисеб боголи какде вачӀун щив чи вугониги жамагӀат гьабун какде, гьев чи жив нахъ регӀанин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас Лайлатул Къадриялда. وشذ من زعم أنها ليلة النصف من شعبان. Гьев гӀалимчи жив батӀа кӀанцӀанила жинца дагӀба барав, гьеб Лайлатул Къадриялъул сордо бугин абун, ШагӀбаналдасан ШагӀбан моцӀ бащахиялъул сордойин абун, гьев чи божи бугел гӀалимзабазул жамагӀаталдехун гьес данде ккункӀутӀи гьабунила. Лайлатул Къадриялъул сордо ШагӀбаналъул 15 абилеб сордо кколин абун дагӀба барав чи, гьев чи ватӀа кӀанцӀарав чи вугила. تتمة: يسن اعتكاف كل وقت وهو لبث فوق قدر طمأنينة الصلاة. ТӀобазаби бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Суннатаб бугила, жиб-жиб гӀужалъ, жиб-жиб заманаялъ машкӀидалда жанив игӀтикафалда чӀезе. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, жеги-жоги как базе карагьатаб заманаялъцин, именно как базе карагьатаб заманалде ккезабунанигицин, суннатаб бугила машкӀидалда жанив игӀтикафалда чӀезе. Гьеб игӀтикаф абураб жо бугила, машкӀидалда жанив жив чӀейи, какилъ тӀумаънинат, ай хӀалхъи гьабулеб къадаралдаса тӀадехун, гьедигӀансеб заманалъ жив машкӀидалда жанив чӀейи бугила. Какида жаниб нехеца абуна, СубхӀаналлагь абулебгӀансеб къадаралъ, рукугӀалдаги, гьединго «СамигӀаллагьу лиман хӀамида» абун витӀун чӀараб мехалъги, кӀиябго суждаялдаги, кӀиябго суждаялда гьоркьобги гьединан хӀалхъи гьабизе тӀадаб бугин абун. Гьеле гьеб какилъ хӀалхъи гьабизе тӀадаб къадаралдаса тӀадехун чӀейи бугила игӀтикаф абураб жоялъул магӀна шаргӀалда рекъон. ولو مترددا في مسجد أو رحبته التي لم يتيقن حدوثها بعده وأنها غير مسجد. Гьеб игӀтикаф абураб жо, какилъ хӀалхъи гьабулеб къадаралдаса машкӀидалда жанив чӀейи бугила, жив машкӀидалда жанив сорсодила вугонигицин гӀодокӀун, яги цо бакӀалда чӀечӀогун сорсодила вугонанигицин, гьединан ниятги гьабун игӀтикафалда чӀей бугила игӀтикафалъул магӀна. МашкӀидалда жанив гьединан чӀей бугила, яги машкӀидалъул азбаралда жанив жив гъоб какилъ хӀалхъи гьабулеб къадаралдаса цӀикӀкӀун заманалъ чӀей бугила. Амма гьеб машкӀидалъул азбар жиб тӀаде бачӀин якъинго хьачӀебгӀан заманаялъ, машкӀид бан хадусан, машкӀид бан хадусан гъоб хьалеб бугонани, гъоб машкӀидалъул азбар тӀаде бачӀинабураб букӀин, гьеб мехалъ гьелъ гӀей гьабуларила азбаралъул игӀтикафалда чӀеялдалъун. Гьединго, якъинго хьачӀебгӀан заманаялъ гьагъаб азбар машкӀидалдасан гьечӀеб букӀин. Хьананани машкӀидалдасан гьечӀеб букӀин гьагъаб азбар, гьеб мехалъги доб азбаралда чӀеялдалъун гӀей гьабуларила игӀтикафалъе, بنية اعتكاف ولو خرج ولو لخلاء من لم يقدر الاعتكاف المندوب أو المنذور بمدة بلا عزم عود جدد نيته وجوبا إن أراده. Нехеца абуна, гъоб какихь хӀалхъи гьабулеб къадаралдаса тӀадехун, машкӀидалда яги машкӀидалъул азбаралда чи чӀей бугин абун игӀтикафалъул магӀна. Гьединан чӀей бугела игӀтикафалъе абун ниятги гьабун. Гъов, игӀтикафалда чӀун вугев чи жив машкӀидалдаса къватӀиве вахъананани, туалеталда бугонигицин, туалеталда вахъананигицин гъов. Гьев чи жив вахъанани туалеталде, игӀтикафал чӀун вугев, жинца гъоб игӀтикаф, суннатаб игӀтикаф букӀа гъоб, яги назру абун тӀаде босараб игӀтикаф букӀа гъоб, гьеб игӀтикаф жинца хас гьабичӀев чи цо заманалда, цо заманалда хасги гьабичӀогун, дица ният гьабуна дун машкӀидал жанив игӀтикафал чӀезейин абун, гъодинан ниятги гьабун вугев чи, дун машкӀидалдаса туалеталда къватӀиве вахъананигицин, дир къасдги гьечӀонанани, игӀтикафалде тӀаде вуссине абун, дица ният цӀи гьабизе тӀадаб бугела, жиндие игӀтикафалда чӀезе бокьанани цӀидусахь. Ай, дун дица игӀтикафалда чӀолаго цо заманалда хас гьабун гьечӀонани, суннатаб игӀтикафал чӀей букӀа гъоб, назру абун тӀаде босараб букӀа гъоб, цо заманалда хас гьабун гьечӀонани, туалеталда къватӀиве вахъананигицин дун, тӀаде вуссине абун къасдги ниятги гьечӀогун, гьеб мехалъ дида тӀадаб бугела, цӀидусахь дие игӀтикафалда чӀезе бокьанани ният цӀи гьабизе тӀадаб бугела. وكذا إذا عاد بعد الخروج لغير نحو خلاء من قيده بها كيوم. Гьединго игӀтикафалъе ният цӀи гьабизе тӀадаб букӀуна, игӀтикафалда чӀун вукӀарав чи жив къватӀиве вахъараб мехалъ, цинги жив машкӀидалдаса къватӀивеги вахъун тӀаде вуссанани, жив хӀажат тӀобазе гореб, туалеталда гореб, цогидаб жояхъе къватӀиве вахъун ватананани, амма жинца гъоб игӀтикафалда чӀейги хас гьабурав, хурхинабурав цо заманалда. Цо заманалда, цо къоялъ абун, игӀтикаф дица хурхинабунанани, гъоб туалеталда гореб цогидаб бакӀалде дун къватӀиве вахъанани, цинги дун тӀаде вуссананани машкӀидалда жаниве, гьеб мехалъги дида тӀадаб бугела дица гъоб игӀтикафалъул ният цӀи гьабизе. Дица къватӀив вахъунаго тӀаде вуссине абун ният гьабун гьечӀонанин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца ният гьабизе машкӀидал жанире щвараб мехалъ игӀтикафалда чӀезе абун, Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагь.